Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Le Mawu Etɔ, le Mawu Vi kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Dzinu adrelia ewu nu. Nye kple wò míeɖu dzinu adrelia dzi. Nye kple wò míenyo wu dzinu adre elabe mímetsi dzinu adre me o. Ɖe míeku tsi dzinu adre mea, míagblɔ be dzinu adrea enyo wu mí. Ta míenyo wu dzinu adre be nye kple wò míte ge ɖe dzinu enyilia sia me. Mawu ɖekatɔe nye akpe. Mawu ɖekatɔe nye kafukafu. Mawu ɖekatɔe nye dodoɖedzi. Gake le zã ya me, le zã tsiƒea, nya yi ke le nye kple wò si, yi ke míele dzinu yeye yi ke nye dzinu enyilia dzɔm eye wòva tu mía, nya yi ke le nye kple wò si míagblɔ na Mawu koe nye be akpe. Fofo akpe ɖe nu yi ke nèwɔ la ta. Mía Mawu míeda akpe nɔ elabe mímesusui be dzinu enyilia sia asu mía si o. Eya ta nɔvi, Mawu ɖeka pɛ tɔe nye akpedada. Akpe ko nye kple miakɔ nɛ, ale be nuwo katã to anyo na mi le dzinuya me. O dakpe na Yehowa, Yehowa, ɖe eƒe dɔ menyonyo o ta. Edakpe na Yehowa, Yehowa, ɖe eƒe dɔ menyonyo o ta. Ekpɔ mía dzi na míagbe, ewɔ mí ablɔɖe viwo. Eya ta mí ɖo nui ɖa be Mía Mawu elagbe etegbe ekpɔ mía dzi na mí agbe ewɔ mí ablɔɖe viwo yata mí ɖo nui ɖa be mía Mawu elagbe etegbe. Wona be ha ese ha ya me. Dakpe na Yehowa, Yehowa, ɖe eƒe dɔ menyonyo o ta. Dakpe na Yehowa, Yehowa, o ɖe eƒe dɔ menyonyo o ta. Ekpɔ mía dzi na mí agbe, eya ye wɔ mí ablɔɖe viwo. Eya ta mí ɖɔ nui ɖa be e mía Mawu elagbe etegbe. Ekpɔ mía dzi na mí agbe. Eya ye wɔ mí ablɔɖe viwo. Eya ta mí ɖɔ nui ɖa be mía Mawu elagbe etegbe makalababoshika libro kanda badoshika taka lokate zarikeko shikapatako mekra suntarama ndele bakaya zadokatoshike ekpɔ mía ta ekpɔ mía dzi eyɔ dɔ mí eve mía nu eʋli mía ta ena mí nu mí ɖu ena mí nu mí nɔ ɖeɖi te míawo gake eya do ŋusẽ mí míegbɔdzɔ gake edo ŋusẽ mí míeku gake egbɔ agbe mí míetsrɔ̃ gake etrɔ ɖɔ mí ɖo mí zu nu gbagbe eye nyateƒe ƒe Mawu ye wònye ŋutifafa ƒe Mawu wònye ablɔɖe ƒe Mawu ye wònye dzinu enyilia ƒe Mawu ye wònye xɔnametɔ ƒe Mawu ye wònye Mawu si ke tsɔ ɖe viawo gbɔ ye wònye Mawu yi ke blana bi na viawo ye wònye Mawu yi ke nana nuɖuɖu viawo ye wònye la. Mawu si ke naa tsi eviawo le tsikɔwu me. Mawu si ke kpea ɖe viawo ŋuti le zãwo me. Mawu yi dzɔna viawo ŋuti le ŋkeke me. Mawu yi nye Mawu, ame si be menye eya nye nye ŋkɔa, eya nye nu sia nu na nye kple wò. Eya gana be nye kple wò mígage ɖe dzinu enyilia sia me. Eya ta akpe ko míada na Mawu ɖe eƒe dɔmenyo gã, yiƒe amenuveve gã kple eƒe ŋusẽ yi ke wòda ɖe nye kple wò dzia. Aƒetɔa, eya dze na akpedada. Ya ta papa míetsɔ míaƒe akpewo na wò le gaƒoƒo vevi ya me. Nye kple tɔnyewo míele gbɔgblɔm be ewɔe dze na akpedada. Eye ada akpe na Mawu la, elabe ye ʋli tawò. Ada akpe na Mawu la, elabe ye nye ŋusẽwo katã tɔ. Ada akpe na Mawu la, elabe ye nye dziɖula le nuwo katã me. Papa xɔ akpedada. Mía Mawu xɔ akpedada. Ɖe lɔlɔ̃ manyagblɔ yi ke nètsɔ na mía. Xɔ akpedada le yi vevia me. Elabe ne mi le agbe la, mi le agbe na wò la. Ne míeku ɖe, míeku na wò la. Wòe nye nuwo katã eye wòe nye nu sia nu wɔla. Eya ta mi be nàxɔ akpe le yi vevia me. Xɔ akpedada le gaƒoƒo vevia me. Nya yi ke míagblɔ ko nye bena ɖe a ɖeko magblɔ be nye Mawu, Mawu nye akpe loo, oho, ɖeko magblɔ be nye Mawu akpe loo, ɖeko magblɔ na wo be nye Mawu. Nye Mawu akpe loo, akpe na wo. Ɖeko magblɔ be, o nye Mawue akpe loo. Ɖeko magblɔ be, nye Mawu, nye Mawu akpe loo, akpe na wo. Ɖeko magblɔ be. Nye Mawu akpelo Mawu pa menu ve veta yena be miele agbe le ɖeka wɔwɔ me la mina miagavui etegbe Mawu ƒe amenuveve li. Yina be míele agbe le ɖekawɔwɔ me la, mina míatso aseye, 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 aseye o, aseye, mina míatso aseye. O aseye, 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 mina miatso aseye. Gbɔgbɔ kɔkɔe kpa ɖe ame ŋuti eye wote tsona aseye. Gbɔgbɔ kɔkɔe nyoa dɔme na ame eye wote sena Mawu ƒe nya la me elabe ye kɔa tame na mi eya tsɔ dziƒo ƒe ŋusẽ nana mi. Eya ta míele akpe dam na gbɔgbɔ kɔkɔe eya ame ke gaɖi tsa va mía gbɔ le fɔfɔya me. Eya ame ke gaɖi tsa va mía gbɔ le sãtsiƒe ya. Eya ame ke gale nu yeye wɔ ge le kawuievea me. Eya ame ke gale nuwo katã ɖɔ ge le gaƒo vevia me. Papa, gbɔgbɔ kɔkɔe, ewoe tse na kpe. Ɖe wò ŋuti kɔkɔe kple wò gãnyenye ɖe go. Ɖe wò ŋusẽ ɖe go eye nàkɔ mía da ɖe wò nya la me. Gbɔgbɔ kɔkɔe, kɔ tame na mí le yia me. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Eye míedo gbe ɖa da akpe na Mawu le. Amen. Esi míele Yohanes ƒe agbalẽ eta wuiene xexlẽme adelia tsɔ ma, ele gbɔgblɔm be enye nye mɔ, nyateƒe kple agbe la. I am the way, the life and the truth. Jésus, le chemin, la vérité et la vie. Jean 14, verset 6. Qui est ton chemin? Who is your way? Who? is your way? Qui est ton chemin? Ame kae nye emɔ na wò? Nyagbɔ nya Yesu Kristo ye nye nye mɔ. Meka ɖe edzi be wò hã gbɔwòa, Yesu Kristo ye nye wò mɔ. As for me, Jesus Christ is my way. And then I know that Jesus Christ is also your way. Pour moi, je sais que le Seigneur est mon chemin. Et je sais bien que pour toi aussi, Seigneur Jésus-Christ est ton chemin. Yesu yi ke nye mɔa, eyina afi sia afi. Yesu yi ke nye mɔa, ede teƒe sia teƒe. Donc, si tu veux marcher selon la parole de Dieu, ce que Jésus a dit, if you want to follow, nenye be dzi bia dze mɔ ma, enya ke Yesu gblɔa. Ke nɔvinye, mabu le wò mɔ dzi o. Nenye be xɔe de eme be Yesu Kristo nye yeƒe mɔ vavã, mele bubu ge o. Matra mɔ o. Eye mava ge ɖe nu bubu aɖeke me o. Eya ta Mawu te kplɔ Israelviwo to fi yi ke mɔ mele o la, ena be atsiaƒu ma ɖe ve eye wòzu mɔ woto me. Eya ta wò hã medzi magblɔ na wò be ne xɔ Kristo dzi sea, tsɔtsrɔ̃ menye tɔwò. Mage ɖe mɔ baɖa aɖeke dzi o. Mage ɖe mɔ gbegblẽ aɖeke dzi o. Mage ɖe fiƒode ƒe mɔ dzi o. Mage ɖe vevesese ƒe mɔ dzi o. Mage ɖe aɖukliɖuɖu ƒe mɔ dzi o. Mage ɖe vimadzimadzi ƒe mɔ dzi o. Nenye be xɔ Yesu dzi se. Yesu Kristo yi ke nye mɔ. Nenye be xɔ dzi se. Tsɔtsrɔ̃ manye tɔwò. Ne le Yesu ƒe mɔ dzi zɔma, nu nyuiwo sɔ koe nàdo go. Naneke mado ŋɔdzi o, nɔvinyewo. Ne ahomu atu Yesu ge ɖe mɔ me ye Yesu ezɔ Yesu yi ke nye mɔa, ahomu tutu ma maganɔ anyi o. Atsiaƒua nyama eɖokui gake yi ke Yesu le ŋgɔ na wa, dɔlɔwo le ŋgɔ na wa, wozɔ to me. Nenema ke wò hã nàtso woƒe aʋaƒua nenye be Yesu nye mɔ na wò. Ebe fi ke mɔ mele oa, yeata mɔ ɖe teƒe ma. Fi ke mɔ mato oa, eya yeata mɔ ɖi be wòato. Yata gblɔ bena ɖe, nye nye mɔ la kple nyateƒe. kple agbe la, ame sia ame si va gbɔnye matsrɔ̃ akpɔ o. Ame sia ame si va gbɔnye matsrɔ̃ akpɔ o. Ebe ye nye mɔ. Ta nenye be zɔ Yesu dzia, tsɔtsrɔ̃ manye tɔ. Ame sia ame si va gbɔnye matsrɔ̃ akpɔ o. Nye nye mɔ la kple nyateƒe kple agbe la. Ame sia ame si va gbɔnye matsrɔ̃ akpɔ o. Ebe ame sia ame ke va gbɔa matsrɔ̃ akpɔ. Ebe yi nye agbe la. Agbe. Agbe me ko Yesu me ko míakpɔ agbe le. Yetɔ be agbe le Yesu me la. Ene xɔ Yesua dzi se, ene le me ko agbea su asiwò la. Ebe ne xɔ edzi se le mele zɔzɔ ge le viviti me la, azɔ le kekeli me la. Xɔ Yesu ma dzi se. Ka ɖe ya ma dzi ko la. Xɔe se elabe ele klalo ame si ke nye agbe na wò. Ekpa ne le Yesu me ɖe agbe vavã la. Nu yɔ gblɔ be agbe vavã, agbe yi ke adze dzi nɔ nyuie, agbe yi ke ana akpɔ dzidzɔ, agbe yi ke ana akpɔ ŋutifafa, agbe yi ke ana akpɔ xɔxɔ, eyae nye Yesu la. Yesu Kristo nye wò agbe. Medzi be nàxɔe de eme be Yesue nye yeƒe agbe. Ale be Abosam naɖe asi le ŋuti o. Ne wòaɖe asi le mɔ yiwo katã dzi, emɔ vɔ̃ yiwo katã dzi wòdana ɖo ɖi. Gblɔ be Yesue nye yi tɔ la. Eye Yesu tɔe menye. Ɖe gbeƒã na bosaŋu ne woase. Ɖe gbeƒã na gbɔgbɔ vɔ̃wo ne woase. Miabɔ ɖo leke miagblɔ be Yesu tɔe menye ɖe. Ezu dɔ. Medzi made nu me le zã me. Medzi meƒoe ɖe nuwo le zã me. Nagblɔ bena ɖe Yesu tɔe menye. Leke ke nua le dzɔdzɔm ɖe. Gblɔ be katam nagblɔ bena ɖe Yesu Kristo tɔe menye. Yesu tɔe nenye. Agbe le Yesu si woana ame sia ame. Agbe le Yesu si woana ame sia ame. Agbe le Yesu si woana ame sia ame lo. Agbe le Yesu si woana ame sia ame. Ne xɔe se ko ana wo. Ne ka ɖe dzi ko ana wo ana be nanɔ agbe. Agbe le Yesu si woana ame sia ame. Ne xɔe se ko ana wo. Ne ka ɖe dzi ana wo ana be nanɔ agbe. Agbe le Yesu si woana ame sia ame. Yesu agbe le si be wòana wò. Ɖeko medzi magblɔ nakɔ woƒe agbe aƒu ɖe Yesu me le zã ya me. Dzinu yeye me ke nège ɖo ɖi. Gblɔ be Yesu tɔwò menye le dzinu ya me. Ame vɔ̃ɖi ne ɖe asi le ŋu. Ŋutasẽla woaɖe asi le ŋu. Adzetɔ woaɖe asi le ŋu. Ŋɔli woaɖe asi le ŋu. Mami woaɖe asi le ŋu. Elabena ɖe ele Yesu me. Ebe nɔ menye be nye hã manɔ mewò. Elabe ne mele eye me o la, mete le naneke wɔ ge o. Nya nyuie. Ega ma yi nekpɔ ɖe, aƒetɔ na nekpɔ ga. Tele be nakɔ wò kple ame tsibliwo katã ƒo ɖe Yesu ma yi ke nye ega ma me nɔ. Wò dɔ yi ke wɔ nèle la, kɔ wò kple edɔ katã ƒo ɖe Yesu me. Ŋusẽ li ke nye tɔa, kɔ wò kple enua ƒo ɖe Yesu me. Yesu koe ana wò agbe. Agbe mele afi aɖeke o. Abosam menana agbe o, eku ye wònana. Eya ta Mawu be kpɔ ɖa, migavɔ̃ na ame yi ke atsrɔ̃ miaƒe ŋutilã o. Mivɔ̃ na ame yi ke atsrɔ̃ miaƒe ŋutilã kple luʋɔ sia. Ame ma miavɔ̃a? Ame ya atsrɔ̃ miaƒe ŋutilã, miaƒe gbɔgbɔ kple luʋɔa, eya miavɔ̃ na. Eye nye Mawu. Ame ma miavɔ̃ na. Abosam te nyana, ete kɔ ɖokui dzi ne ɖe asi le ɖokui ŋuti eye wòlé ge. Medzi magbe nɔ, medzi made dzi ƒo nɔ be Yesua nenye woƒe agbe le dzinua me nakpɔ. Gblɔ be Yesu woe nye nye agbe. Yesu woe nye nye agbe la. Yesu woe nye nye agbe. Kɔ ɖokuiwò de me la. Gblɔ be Yesu tɔwò menye la. Hallelujah. Ebe ga melagbe meli na wo ne meku meku na wo le nye mɔwo katã dzi menye tɔwo melagbe meli na wo le nye mɔwo katã dzi menye tɔwo mele agbe meli na wo. Zi ale si ele agbea, ele agbe na Yesu. Eko dzi ma aƒetɔ la le be nanɔ agbe na ye. Ekema nudzedzi na amewo, hei, yayrawo, ŋutifafa, ablɔɖe asu asiwò. Le kaka amewo tso ɖe ŋutiwò hã, yi nèle agbe le Yesu me koa, evɔ. Etɔ be agbe le Yesu me. Ne xɔe se la, ee, ame ɖe menya fi ka kɔ eƒe agbe ada ɖo. Wokɔ eƒe agbe kɔ na bosãwo, kɔ eƒe agbe kɔ na gbɔgbɔwo, kɔ eƒe agbe kɔ na etrowo. Etrowo le fanyam, etrowo le ŋɔm, afɔwo le ŋɔm, dzokawo le edzoa tɔmee. Menya fi ka kɔ ɖokui da ɖo. Gake yewo se Yesu ƒe ŋkɔ yewo yi. Wobe Yesu agbe le esi wobe a ke nenye be agbe le Yesu sia ke ya gogoe ya te ɖe nue eye woyia Yesu xɔe kɔ de eɖokui me. Egbe hã le kpo tsi le gbɔgblɔ bena ɖe awo tsatsatsa nye menya Yesu o azɔ ya la medzesi. Enye menya Yesu o, azɔ ya la medzesi. Efu ɖe na amewo ta, azɔ ya la medzesi. Eveveseseawo ta, azɔ ya la me dzesi. Edɔleamewo ta, azɔ ya la me dzesi. Veveseseawo ta, azɔ ya la me dzesi. Ahetɔ nyenye ta, azɔ ya la me dzesi. O nye menya Yesu o, azɔ ya la me dzesi. Ele be nàdze sii. Ebe nuka? Eye nye nuka? Enyateƒe la. Eye nye nyateƒe. Nya sia nya yi ka do go tso nu me na wa, ele be nenye nyateƒe. Ne le nyateƒe toma, fi sia fi ke nàɖoa, adze tsi na wò nyuie. Gake ne metoa nyateƒe ne yia, vɔvɔ̃ yi ke le mewò ta, menya nya yi ke gblɔ ge nèle o ta, wole wò ge. Wòaɖe ne tsɔ hena nyateƒe toto. Wò nuwɔnawo neɖe fia be enye anukwaretɔ le agbe ya me. Eya dzi Mawu le tso gbɔ. Yesu be yenye nyateƒea, ele be wò hã nànye nyateƒe. Zi ale si ke le Yesu me koa, nànye nyateƒe tola. To nyateƒe na srɔ̃wò, to nyateƒe na nɔviwò, to nyateƒe na ame sia ame, to nyateƒe na tsɔtsi hametɔwo, to nyateƒe na fadawo, to nyateƒe na sistawo, to nyateƒe na pastɔwo, to nyateƒe na hakplɔlawo, to nyateƒe na evangelistwo, ame sia ame ke le agbea me, to nyateƒe na fiawo. Nui nye nyateƒe agblɔe. Ne woawu ɖe dzia, wone wu ɖe dzi. Nyateƒe ke nagblɔ, nenye nui ke nèkpɔ eye kpɔ be medze o. Mèganya alakpatɔ o. Ame si toa nyateƒea, Mawu tɔe wònye. Ezã me meƒoe ɖe nu o, be wò hã nànye nyateƒetɔ na ame aɖe. Gblɔ nyateƒe na ame aɖe. Gblɔ nyateƒe na ame aɖe hena ame aɖe ƒe dzimetɔtrɔ. Eya ta wogblɔa ɖa be ame si ke le Yesu me la, ezu nuwɔwɔ yeye, xoxoa nu va yi. Medo gbe ɖa ɖe wò agbe ta le sɔ̃ ya me be xoxo ɖe sia ɖe neva yi. Emɔ yiwo ke dzi mele o, emɔ yiwo ke dzi nèle, emɔ yi ke nye Yesu tɔ, eɖe asi le eŋuti. Gake gbea Yesu gbɔgblɔ nɔ be, eye nye mɔ na wò, eye nye agbe na wò, ye nye nyateƒe na wòa. Ge ɖe mɔ ma dzi, ge ɖe agbe ma me, nàge ɖe nyateƒea me. Metsɔ wò ametsi bliboa blibɔ ɖe Yesu ƒe ʋu me le dzinu yeyea me. Dzinu yeyea nehe nyateƒe, dzinu yeyea nehe mɔ yeye, dzinu yeyea nehe anukwaɖe, dzinu yeyea nehe agbe va wò agbe me. Medo gbe ɖa tɔxɛ be emɔ ɖe sia ɖe ke dzi nàto le dzinu ya mea, emɔ ɖe sia ɖe me nekɔ na wò. Gbegblẽwo nedzo le mɔ dzi, adzewo nedzo le mɔ dzi, akpasuwo nedzo le mɔ dzi, ŋɔliwo nedzo le mɔ dzi, vɔ̃ɖiwo nedzo le mɔ dzi, yometsilawo nedzo le mɔ dzi, dzokatɔwo nedzo le woƒe mɔ dzi. Ebe akpɔ nu edzi ɖe woaxawo eye akpɔ ɖe ɖusi me. Eyi ma me papa ŋutɔ ekɔ wò ɖe asi ƒome. Eyi ma me ɖela Yesu Kristo tɔ ekɔ ɖe asi ƒome me. Eyi ma me gbɔgbɔ kɔkɔe ekɔ ɖe eƒe asi ƒome me. Eyi ma me dɔlɔwo kɔ ɖe asi ƒome. Yetɔ be akpɔ nu edzi ɖe axawo eye akpɔ ɖe ɖusi me. Elabe be malé wò alɔnu eye mafanya dukɔwo le ŋgɔwò. Makplɔ wo ada ɖe wò kesinɔnu me. Medo gbe ɖa tɔxɛ le gaƒoƒo ya me bena esia nanye tɔwò gome le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me be emɔ ɖe sia ɖe ke dzi nàtoa, nenye Yesu Kristo ke dzi nàzɔ. Medo gbe ɖa tɔxɛ be mage ɖe mɔ ɖeke dzi ya afɔku aɖeke adzɔ ɖe tsiwò. Mebe ayi agagbɔ dedie le dzinu ya me eye dzinu ya tsɔ amenuveve geɖe ava. Medo gbe ɖa be nu yiwo gblɔna be agbe agbe nasu asiwò la, ne ku ƒoa ya ɖe, eku ne ƒoa ya to tawò va yi la, magogo wò agbatɔ o. Woagblɔ be eto tanye va yi la, eto tawò va yi la, eku ne to tawò va yi la, ne to viwò ta va yi la, ne to ƒometɔ va yi la, ne to srɔ̃ ta va yi la, ne to wò ŋutɔ ŋuti va yi la, eku ne to mía nu kple mía ƒometɔ, mía viwo, mía srɔ̃ katã, eku ne to mía nu va yi. Agbee nye míawo mía tɔ, elabe míele Yesu me. Nɔvinye, nye kple wò míege ɖe Yesu Kristo yi ke nye agbea, eya me míege ɖo. Ta ame vɔ̃ɖi mekpɔ ŋusẽ ɖe mía dzi o. Agbe le mía si, míawo hã agbe le mía si. Woayɔ mí be ame gbagbewo. Eya ta medo gbe ɖa be agbe nasu asiwò. Ewɔ ame yi ke xɔ se be ku mebe ƒea ma, dzinua ma, dɔléle meganye tɔwò o. Dzinu enyilia, amenuveve wòhe va ne su asiwò. Dzinu ƒe ŋkeke gbãtɔ, enyilia ƒe ŋkeke gbãtɔ ya, amenuveve geɖe wòhe va. Eya ta medo gbe ɖa be eya Yahweh nakpɔ tawò le dzinu bliboa me eye wòadzɔ nuwò le dzinu bliboa me. Amenuveve nasu asiwò. Agbe koe nye tɔwò la. Mele dɔ lé ge o la. Lãmesẽ nanye tɔwò la. Amenuveve nanye tɔwò la. Yayra nanye tɔwò la. Dziƒo netsaka kple wò. Wòadudu gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ ɖe mewò yi ke nana agbe. Ebe kpɔ ɖa. Nyateƒe vavã ne xɔ anyi nɔ ne ge ɖe woagbe me woayɔ be nyateƒetola le nuwo katã me. Dziƒo nakɔ amenuveve si ke nye nyateƒea ne du dzi kɔ ɖe woagbe me. Medo gbe ɖa ɖe woagbe ta be gbɔgbɔ kɔkɔe natrɔ wo ŋutinya. Mawu ƒe gbɔgbɔ nelé tso le woagbe me eye dzinua nehe nui geɖe va na wo. Yayra nanye tɔwò. Egakpɔmɔnu nanye tɔwò, ŋutifafa nanye tɔwò, ablɔɖe nanye tɔwò. Ne wɔ kesinɔtɔ ƒe kesinɔtɔ, agbagba madzemadze, wòasi gbɔ agbe ɖe ge ɖe ma. Ewɔ ame mekpɔ dɔ na wò oa? Nyateƒe toto ava, woato nyateƒe na wò zɔ eye nàkpɔ dɔ awɔ. Ewɔe mekpɔ srɔ̃ ɖe oa? Nyateƒe toto ava, nàkpɔ srɔ̃ aɖe. Wòe mefɔ fu dzi vi haɖeke oa? Àfɔ fu adzi vi. Wòe medo fu haɖeke oa? Ado fu adzi vi nɔ. Medo gbe ɖa be wò yiyi kple gbɔgbɔa mazu dzodzro ke boŋ azu amenueve. Ɣedzeƒe nekɔ nu nyuiwo va, ɣetoɖoƒe nekɔ nu nyuiwo va, dziehe nekɔ nu nyuiwo va, anyiehe nekɔ nu nyuiwo va nɔ. Medo gbe ɖa, ewɔ mavɔ le wɔze me o, amɔ mavɔ le amɔze me na o, ebli mavɔ le bli va dzi o, ega mavɔ le gadzraɖoƒe, lãmesẽ nanye tɔ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, etsi mavɔ le tsidzɔƒe na o. Makatabo librekendo sakanduholiakaya lorakatu sakaya mehonde lebakalu zabrakakutakaya. Eme ne nyɔnɔ le aƒetɔ le me. Exɔ amenuveve kple yayra geɖe. Yayra ne locate o, yayra ne va gbɔ o. Woƒe aflaga ne yi dzi nàdo go yayra. Elabe Aƒetɔ Yesu nye wò mɔ. Ye nye nyateƒe kple agbe la na wò. Eye ado ɣli agblɔ na Yesu bena ɖe, Fofonye, wò ko malé ɖe asi, manɔ gbɔwò le xɔse me. Ee, ame si ɖoa nu ɖe nuwò la, metsɔ nèƒua gbe gbeɖe o. Fofonye, wò ko malé ɖe asi, manɔ gbɔwò le xɔse me. Ame si ɖoa nu ɖe nuwò la, metsɔ nèƒua gbe gbeɖe o. Tɔwò menye tso ɖevi me, nye nuwuwu anye tɔwò. Tɔwò menye tso ɖevi me ke, nye nuwuwu anye tɔwò. Tɔwò menye tso ɖevi me, nye nuwuwu anye tɔwò. Tɔwò menye tso ɖevi me ke, nye nuwuwu anye tɔwò. Aƒetɔ ve nɔ le yeyea me. Ne si ami nɔ le yeyea me, wòkplo na yɔ gbago. Baba ne si ami nɔ wòkplo na yɔ gbago. Ne si ami nɔ wòkplo na yɔ gbago. Dzɔgbenyui kple amenuveve adze yowòme le mɔwo katã dzi. Eye nye kple míanɔ Yahweh ƒe me ɖaa. Baba míanɔ Yahweh ƒe me ɖaa. Míanɔ Yehowa ƒe aƒe me ɖaa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Woyra wò le Mawu Etɔ Vi la kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen.